est détruite. Le chef politique et spirituel du Tibet, le Dalai Lama, pacifiste, non-violent, démocrate, l'indique très clairement dans son autobiographie. Depuis le début, il cherche un dialogue sincère avec le pouvoir chinois. Sa position n'est pas aujourd'hui de vouloir, contrairement à ce que la propagande chinoise essaye de faire croire au monde, n'est pas de vouloir un État indépendant, mais que le peuple et la culture du Tibet bénéficient des droits reconnus sur Terre à tout être humain. En réalité, ce sont tous les habitants de la Chine qui sont privés de leurs droits humains et politiques élémentaires, subissant l'arbitraire de la plus vaste dictature du monde. Et ce qui se passe dans votre pays, le Tibet, depuis plus de 50 ans, n'est que en beaucoup plus grave, ce qui se passe depuis plus de 50 ans dans toute la Chine. C'est pourquoi la cause du Tibet et la cause des droits humains en Chine sont complètement liées. Les droits humains sont indivisibles. Les droits culturels, les droits à l'identité aussi. C'est pourquoi tous les démocrates du monde entier doivent soutenir la cause du Tibet, représentative de toutes les causes dans le monde, de tous les peuples privés de leurs droits, de toutes les personnes privées de leurs droits. Nous exigeons donc la fin immédiate de la répression politique au Tibet, mais aussi en Chine, la démocratie dans ce pays, la libération de tous les prisonniers politiques et le respect plein et entier des droits politiques et culturels du peuple tibétain. Nous soutenons la demande de négociation entre le gouvernement chinois et le gouvernement tibétain en exil et l'envoi d'une mission d'enquête internationale avec pleine liberté de mouvement. Et nous ne cesserons de nous battre avec vous jusqu'à ce que vous ayez obtenu satisfaction. Vive le Tibet! Seit 50 Jahren erleidet Tibet eine ganz schlimme Repression im eigenen Lande und das Volk leidet unsägliche Leiden. Das ganze tibetische Volk, aber auch, man muss sagen, in China leidet das chinesische Volk auch unter der eigenen Regierung. Der Dalai Lama seit über 50 Jahren zieht durch alle Lande und er ist einer der friedlichsten Menschen, ein großer Demokrat und möchte durch Dialog eine Lösung finden für Tibet. Und jeder Demokrat überall auf dieser Welt müsste eigentlich ihre Sache unterstützen, weil die unterstützungswert ist, weil auch die Tibeter und auch die Chinesen, die in China leiden, Recht auf grundlegende Menschenrechte haben, die nicht teilbar sind. Und daher möchte ich Ihnen meine und die Unterstützung meiner Kollegen zusichern, bis es eine gute Lösung für Sie geben wird. Freiheit für Tibet. Tibeter, liebe Freunde Tibets, ich bringe Ihnen solidarische Grüße aus Deutschland. In Deutschland hissen jedes Jahr 1000 Städte im März die Flagge Tibets für die Freiheit Tibets. Chers Tibétains, chers Amis. Sowohl der UNO wie auch an die Adresse der Regierung Chinas. Trotz dieses Regens jetzt werden wir auch in Zukunft, auch wenn es regnet oder ob die Sonne scheint, uns einmischen und Menschenrechte für Tibet verlangen. Et moi j'aimerais dire qu'à l'ONU et à la Chine, que malgré la pluie, au futur on va continuer, s'il y a du soleil ou s'il y a de pluie, de nous inquiéter sur les droits de l'homme et au Tibet et en Chine. Und unseren chinesischen Freunden sagen wir, eine pro-tibetische Haltung ist niemals eine anti-chinesische Haltung. Et à nos amis chinois, j'aimerais bien dire que si on est pour les Tibétains, ça ne veut pas dire d'être contre les Chinois. Wir haben 6 Forderungen an die UNO heute. Aujourd'hui, nous avons 6 appels, 6 demandes devant l'ONU. Erstens, eine unabhängige internationale Kommission muss sofort nach Tibet
und noch vor den Olympischen Spielen die jüngsten Vorgänge wirklich untersuchen. La première, c'est une enquête indépendante doit être envoyée au Tibet pour enquêter sur la situation actuelle là-bas avant les Jeux Olympiques. Wir fordern zweitens, Journalisten müssen frei aus Tibet berichten können. Schluss mit der Pressezensur in ganz China. Deuxièmement, on fait appel à une presse libre, indépendante en Chine et au Tibet. Wir fordern drittens Schluss mit den Menschenrechtsverletzungen in ganz China. Troisièmement, on demande un arrêt aux violations des droits de l'homme dans toute la Chine. Viertens, alle politischen Gefangenen müssen sofort und noch vor den Olympischen Spielen freigelassen werden. Quatrième point, tous les prisonniers politiques doivent être relâchés avant les Jeux Olympiques. Wir fordern fünftens, dass die chinesische Regierung sofort die medizinische Versorgung aller verletzten Tibeter ermöglicht. Nous demandons accès aux soins médicaux pour tous les Tibétains blessés. Für Menschenrechte sofort die Erlaubnis bekommt, nach Tibet einzureisen und die Welt zu informieren über das, was in Tibet jetzt abgeht. Sixième, on demande que la haut-commissaire des droits de l'homme de l'ONU puisse aller voyager au Tibet pour informer le monde entier sur la situation actuelle. Der Menschenrechtsrat der UNO, der Human Rights Council der Vereinten Nationen, tagt von heute an bis zum 13. Juni und befasst sich mit den Menschenrechten auf der ganzen Welt. Wir fordern den Menschenrechtsrat der UNO auf, sich endlich auch mit Tibet zu beschäftigen und diese 6 Forderungen sich zu eigen zu machen. Le Comité des droits de l'homme commence sa session à partir d'aujourd'hui jusqu'au 13 juin et on fait appel à cette commission non seulement de parler des droits de l'homme en général du monde entier, mais également d'y inclure sur son agenda la question du Tibet. Und wir geben uns heute gegenseitig das Versprechen, dass wir bis zum Schluss unseres Lebens immer wieder fordern werden, Freiheit für Tibet. Et jusqu'à la fin de notre vie. De la population tibétaine, les résolutions déposées aux Nations Unies, la position des rapports de la Commission internationale des juristes de Genève attestent que l'invasion chinoise avait fait plus d'1 million de morts, mais rien n'a encore été tenté et rien n'a encore ébranlé cette machine. Ta tanda ngazo da lugyu nal mi te binas ta phe nal ya jamile ni da long up chule manga duore tele jamli gezo ge tanda bodo do mi total ya ni ta do chig mindus chene ke lab thu yo mare janal ya ke ani ya ke taro chis lab thu yo mare ani ta lagle ya go chene tembo chen chene tanda terbo da Même sa propre Assemblée générale, qui avait accepté en 1960 3 résolutions demandant la reconnaissance du droit à l'autodétermination des Tibétains et le respect de leurs droits fondamentaux. Rien n'a pu le faire. Tous les secrétaires généraux, Kofi Annan, Madame Louise Arbour, Ban Ki-moon maintenant, ne veulent pas prendre une position claire et précise au risque de faire rompre l'équilibre précaire de cette grande et inutile machine qu'est devenue les Nations Unies. Kofi Annan Junere, Madame Louise Arbour Junere, Ban Ki-moon, Tanda Saba Dire, Kunanzo Kangani, Pögine Dantoriani, Takju. 짱무지 젠도 요마리스 콘조디 셰나 첨부치기 요리스 근데 지도 다 잠니 개조세야디 베트 그저 매비지 차차 요리스. C'est pourquoi tout le monde attend qu'après les Jeux de Pékin, le silence revienne, afin de pouvoir continuer à vivre tranquillement dans des négociations impossibles à réaliser, car les mécanismes politiques des Nations Unies ne le permettent pas sans un nettoyage de fond. Nous devons refuser ce silence qui s'installe et dénoncer ces mécanismes stupides qui, à notre époque, ne peuvent permettre de résoudre des conflits où des populations disparaissent.
아니 배부터 강골로니 뭐고 용으로 치 아니 배배네 주 디콜야 케케 마시아비지 아니 카가 차비는 딘데스 차네는 콘조 디 투주 딘데지 고데 요레선 디 슈고양 콘조 배콜야 다가스케제 토네케 투두 체 요레 마신 케케 탁주 케체고 마레스 딜랭 간수 가르차오레사비는 딘데 카가 데 추고 마레스 C'est pourquoi votre lutte est emblématique, car vous le faites pour vous, mais aussi pour tout le monde. Effectivement, la volonté que vous essayez de montrer en protestant pour la liberté du Tibet va faire en sorte que les Nations Unies changent. Et c'est ça qui est très important. Pardon. 토지시 키난조 시대 탑주디 가서라 세미쇼 마차브체는 모투니 그자 망맘 젠 유링르 난 투투낭 레스 가신디 키난조 페베네 주tun달 주고야니 좀제 용고 마레 슈고 탕마지 좀제 용 비엔 페베다 아니 동에 요네 미리 멍부신다 야는 로버 용고 레스 가신 키난조 카가 마슈비나 안 잠링 게저게 인지 민지다 렌테 고야다 락부창 고야기네 주지 차그레스 C'est pourquoi, le 10 mars 2009, nous serons à nouveau là sur cette place des Nations. Voilà, merci. Mema Sangmala, and then at some tissue at Hawadu Dinane, Ben Geneva Bato, Comjoping a Conazo, Minda, Nopchung and Nila, and then Kuletic Jomategela, Narju Shua, Jesuran Shua, Kazan Ben La Comjo de Kotzuk du, Chago Samsube, Tangala, Lola. Tundra ngale kunse midu en page tuzo chariya dan di to de ne ne tuzo gembe zane madang chese de di cha to maso ne sik shuai ta de ne tanda nge ge ge je de ge mang che ji ge chi ge ge che do la da de chi ge mi mang bo de men do di ge tyo ya che do la nge injin al che di che sha yu ta ngaran zo pa cha me king ge yo re tanda ba do shiboji 상면 두고 나서다 벽에 단대 강에 뒤터들라 냠루나니 깔레 쉬우스케어 가사 진다 숨베 세와 주네 숨지 뒤den기 뒤데 숨지 쉬베 뒤디네 쳐서다 다 랭귀 잠잠으로 랭귀디 벽에 내다 단대 차다 내다디 떼저 지게 교어 마테게 봐도라 간조디 랭귀디 못튀네 배나고 지고요래 딘데 인자 단도이네 심쇼 마차체는 무튜는 나로나스 유기 쉬야 지기 엔 별아니 파게 나르주 시부주어레데 할레베게 티지도 가사 베잖아 살학웨 니모데 돈랑오면 살학웨 니모데 간지기 단다 차가 아니 곰베나네 아니 숨기 쇼가 토랑 추주 숨버지네 마 친사다 아니 산에 총데 레고기 단다 프랑주 레고 듄라 다지 프랑스알 기토그라 프랑스알 송나 시레 짱으로 무치 별바치 윤나야서 별라 라왕 구구 유여바다 에네 비밀라 나죠 마다 세야겠다 프랑주기 딘데스 먹고 치여레 바겔라 서규다 랭귀 페데 페데보 유메라 따기 쳐서다 미치기래 미네 랭귀도 못으네다 가지 진짜 숨베 세바 주네 송아지기 베게야블라 티난게 요래 세상 띵한도 참에 킹기 요자 디토들 티치나 가서를 못으네 대나로 하나 쉬어지지 에네 나바조 가르 찍세 요르서나 가지 진짜 나베 세샤라 세바시 녀모데
결을 묻히다 계속 연설아 막에 추나 요래 디가도 들라 배숑게 까나야 다가라 깡그럼 치게 까나야 다가랑 그 체세다 군이 막에 폐니 개미 뒤지 저와 용역 통해 되다 전에 나 요래 난도 잠발래 디가도 들라 회계 강에 꼴라 뒤중 가면 나야게 단단가서 구섭 택마 주 표래 송야게 디내주도 멤버체네 표게 내단 다게 꼴라 까메슈 애니 디단들라 애니 개미기 단다 표라 중견디게 상마 냥그럼 붙이다 다람살라 유베 애니 달레 루조기 전주 슝디게 쇠레세 디게라 디마이베 주지 파게 모르제 쿠란주게다 닝 가소리 닝기 유네 메네 마고 마트 메베 세셰지 코나니 랭겐디 디레 코나지 딘나요 다가나 신기 디토아들라 표중기 공주 칸임바티게 다 림버 체서다 단다 벽에 중견디 토아들라 에네 짱그럼 체다 전주 슈네 규규 마체 체서다 별라 피미족이다 우투 사다 에네 개미랑 오고 지기요 말이 개미기 원전바티게 시주 락렌다들라 오고 지기요레스 디체서다 카시마게 꾸접니 피드 잠발라 까메데 나요레 아 까메데 나야 간들라 다른 게 당한족이 표슝네 전족고라 이도라네 칼랭교 요레 디나마주 다 셴버주 킹그레 단다 티벳 넷날 차게날 페이나 야간에 간주 표슝게 가năng 주고 요레스나 뷰나라 랜디게 점 직중고 요레 인지나라 직담는 거 요레 디 랜디게 주르네 이거 도와들라 야간나라 주르네 점고 요레 디게 상만지나서 디체나 잘로 난 에네데마 법사다 캠버줄레티 스파조 퓨네 디카지 머신게 튜미줄레 디슈샤요 디나 수베이나 디게 잘로 나이나야 사과장에 이네레 치게미 이네레 게미기 라브라 모션버틴데 이네 한줄 파조 까메나라 투베 마고수그레 디토아들라 미세게 토나지나로 나세 비기지 슈두 조조 디네 땅에디 다 인지나로 말랍샤기 아 녜 다는 남아서 쉬야고 쪼디 다 진짜라 고다라 예배전에 나니 장로연 여러가메게 올라제 저서사게 제게모 도마고제 셔루조 바다나니 제레제 샤제데말레 제제 엄바군라 저가마 저마용라 자제로 바도와제도 바마 저라도레 저바체모 되게고 부부치 단지대 혼자 시대에 그렇게 산다 보여라 내지 독자 때문에 먼저 때 강조다 교직이 주기도 송기도 아니 니 관심이 단단 가지고 도와미 덕단게 비게 손들지 초슈여래 이볼 문에 전화 간다 부배고 되게 가가 요 말이 될 크라스에 되게 송도 간다 비게 손도 주주된다 나라 부배도라 그제 접교되게 관주디 로로치기 송도 We just had a unexpected visit of Mr. Henrik Bergqvist. He's from the Ministry for Foreign Affairs of the Swedish government, and he just came by to say that he's supporting our cause and he will raise the Tibetan issue inside the Human Rights Council. Nous avons justement eu avant une visite de Monsieur Henrik Bergqvist, qui est membre du gouvernement de la Suède pour des affaires étrangères, et puis il venait de dire qu'il allait tout faire, il allait mentionner le sujet du Tibet dans le Conseil des droits de l'homme pendant la séance.
Stop repression! Stop repression! Stop repression! Stop repression! Stop cultural genocide! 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 Send delegation in Tibet! Send delegation! International community! International community! International community! UNO! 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 Press freedom! Press freedom! Press freedom! Press freedom! Wake up! Wake up! Wake up! Stop killing! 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 No freedom! No freedom! No freedom! No freedom! UNO! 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 Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Wake up! Stop killing! Stop! UNO! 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 No human rights! UN
and the conzo ikja de ya nyesho ikja de conzo ya shesu and the shipsa de tanda suna penzola la ya teshe jora na dene tanda de komdo de ya shende pinye mango chungsu dinge chos sen de ma pena sum tanda komotongda chik ta gomonga pinye tanda kansho cha chidu suruba ngawala mizane dos cheche dene shende pinye ji komotongda chik de tanda pangling kesa penzola ne pyo shui dene gomo kya tanda aarao ne tashila sinye ji pyo shui ani nge tuche mixe shui tanda roshe chike ji ore korande thalang che ani ngazo moja dos yama jewo che ani de jukpa tae la soba nyupse jaga joe la soba dende chi sama parpa korange dos charo yagosta na sons shui del tuche shurona chike mi chi legun cha ne leje sum je song konzola nganzo danda gundu tige shune lagwado dinane dandege peshuma sadage lengu tsojone ma nangyo ge pela chedo ene shimju tsojunje tarona 다가는 제도 에네 하게라 준주 제바디게 마 르르 제고요 이네 된저 숨바디 나라 별라 에네 사르고 딘데 파 라왕 토네 조주 제바디 제도 치러나 에네 별나라 숨바디게 르르 당로나 매교 디게레 맨주 토단 데로나 디네 에네 가시 진다 숨베게 세 줄고게 체나네 제네 트란스타 체나스네메노 토라 세 조비에게 체나네 제네 에네 라살로 오고칭에 디게 소소 당라한테는 수 고다슈네 마요이나 제레 주소나 에네 랑교종고 콘조게 마 지르스다 디치긴스 디체바티네 숭지게 디기 콘조 팀시다 담바티네 디제데라 에나 학바도 콤바다자 망고지를 까네 칠마 되야메바 야주야메바 이래체네 디게라 칠로 되야 여버지다 니리니르 소야게 롱주치야게 튕긴 디게 자르고도 생한주다다 전전 주디 디레 디게 바가 십시타고 슈 디게 슈베 토아들라 아 이게 표열라 낭도 안에 파 디셰 슈비 에네 나바 코난졸레 다지 자외기 디토네 파조 강에다 레고 주 파조 강 나오르디 이나 당안조 그때 단도 봐도 에네 가서래 탑주 디 시왕 안에 제세다 디 지구유 에네 코난조 대 갑조 미세 갑조 나고도스 이나네 에네 라과도 개미기 우지 솔라 셰프시기 dumba 여비나 셰프시 뽑아지다 dumba지 주는 코란게 젠디게 dumba지 여비나 다 장그럼 체기 우지 와라 젠주 슝기 우메람게 주자디 토아디네 게밀롱원에 전에 강에 요 마레스 간스나 게미 가르고고 요레스 콘조 근윤거 용도 잠발라 nganzo